Ya, oke, kawan kita. Terima kasih kamu datang semua. Oke, cuma saya buka mindah sedikit saja. Sudah terlampau lama sudah kita dijajah oleh Malaya. Itu saya terus terang. Sudah 57 tahun sudah. Dan mereka menjanjikan janji ME 63 tetapi tidak dilaksanakan. Malah mereka menipu Sabah dan Sarawak. Dan pada saat ini, inilah masa kita untuk bersatu. Sebab inilah parti warisan yang saya nampak begitu jujur sekali. Yang dapat mempersatukan pantai barat dan pantai timur supaya setiap bangsa tanpa mengira agama dapat menyatukan semua lapisan rakyat di Sabah ini untuk supaya dapat memerintah sendiri. Itu yang ucapan oleh CM atau Menteri kita Datuk Seri Sapiaga. Saya betul-betul sanjung punya Datuk Menteri, walaupun hanya 2 tahun, lebih sedikit saja, tetapi dia telah menyatukan semua kaum rakyat Sabah. Itu yang paling penting. So tadi YB Azhar bilang dia akan jalan, jadi saya akan akhir sebenarnya depan ini. Jadi kita terus dukung warisan supaya dia boleh menang lagi dan diteruskan. Oke, hidup warisan. Hidup warisan. Hidup warisan. Terima kasih Saudara Julius Tenggol, Ketua PDM Kampung Hulutan. Dan tidak membuang masa, kita menjemput yang berhormat Datuk Azhar bin Batusit untuk memberikan ucapan ataupun apa-apa. Kan? Jadi persilakan. Terima kasih pembicara majelis. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera, selamat malam. Yang saya hormati tuan rumah Saudara Julius Tenggol. Begitu juga kepada Puan Josephine. Selamat hari jadi yang keberapa saya tidak tahu, tapi semoga sentiasa mendapat rahmat dan dimurahkan rezeki. Sahabat saya, Saudara Saleh Abdullah, Ketua Penerangan Partai Warisan Sepanggar, merangkap mengurusi SAFMA. Undangan kebahagiaan Saudara Des Otong, Ketua Wira, Saudara Jumardi, Linda saya, Ketua Wanita, Puan Tijah Asli, ahli jawatan kuasa Parti Warisan Panggar, ahli warisan, tuan-tuan dan puan-puan penduduk Hulutan, dan kalau ada wakil media, terima kasih. Pertama-tamanya saya mengucapkan, saya memanjatkan rasa kesyukuran kepada Allah, pada Tuhan, kerana dapat kita pada malam ini, walaupun sebentar tadi hujan lebat, tapi dengan rahmat Allah akhirnya dapat kita bersama-sama pada saat ini untuk majelis bersama pemimpin. Saya telah diminta oleh bos kita, Yang Berhormat Datuk Aziz Jaman, untuk mewakili beliau karena pada masa ini beliau berada di Kudat
untuk satu lagi misi yang penting. Jadi walaupun saya sibuk, sebenarnya saya ada 2 lagi program seperti ini, tapi oleh karena permintaan tuan rumah, maka saya sudah maklumkan kepada tuan rumah yang sebelah ini bahwa saya akan lambat sedikit. Tadi petang pun saya ada program dan saya ingin menyampaikan, berfungsi satu berita gembira. Petang tadi sahaja kita telah menerima seramai 375 ahli warisan baru di Kampung Cempaka. Kampung Cempaka. Saya sebutkan perannya. Pada mulanya dianggarkan hanya 100, lebih kurang. Tapi alhamdulillah, hari ini sahaja, petang tadi sahaja, di satu tempat kita telah menerima 375 ahli warisan baru. Dan baru sebentar tadi, bila saya masuk ke sini, ada satu lagi saudara kita, saudara apa tadi? Mana dia? Saudara Lim. Beliau telah menyatakan hasrat beliau untuk sama-sama bersama kita dalam pertemuan. Dan mungkin dalam sedikit masa lagi beliau akan menyerahkan borang kepada Tuan Julius. Dan saya rasa bukan beliau seorang saja, dan beliau ini sebenarnya sudah lama memendam rasa untuk menyertai kita. Alhamdulillah. Mungkin selepas ini ramai lagi lah. Sebenarnya malam ini saya dijemput untuk menghadiri satu majelis kenduri kesyukuran. Mungkin dalam 300 lebih orang ataupun saya tidak ingat, tapi kehadiran yang dibenarkan hanya 150 ahli parti PKR yang akan menyertai parti warisan kita pada malam ini. Jadi jangan jadi macam dulu, bila orang mau menyertai parti warisan kita tolak. Kali ini kita terima mereka, karena mereka ini adalah orang-orang yang turut merasai ada satu term lagi nih, bukan dia bersama-sama, saya berlupa, tapi mereka ini dengan ikhlas mau bersama-sama kita untuk berjuang bersama parti warisan demi untuk kerajaan, demi untuk rakyat negeri Sabah. Perjuangan warisan ini seperti kata yang berhormat Ketua Menteri kita yang kita kasihi, perjuangan warisan ini bukan setakat untuk rakyat negeri Sabah saja. Ianya adalah satu perjuangan untuk seluruh rakyat Malaysia. Parti warisanlah yang akan menjadi contoh kepada semua rakyat Malaysia yang berbilang kaum. Seperti yang saya katakan pada beberapa minggu lepas. Kita lihat saja dalam satu meja makan itu di Sepakat Jaya. Malam itu ada 10 orang dalam meja itu, tidak ada satu pun yang sama bangsanya. Pada malam itu saya ingat, dalam meja itu ada dusun, ada bugis, ada suluk, ada bajau, dan banyak lagi, termasuk Tuan Jais. Ada pagari kita pada malam itu. Jadi adalah menjadi harapan kita bahwa negeri Sabah ini satu hari nanti akan menjadi satu role model kepada negeri-negeri lain, bahkan pada negara Malaysia, bahwa perbezaan pendapat, perbezaan bangsa, perbezaan agama bukan menjadi satu halangan untuk kita bersatu padu. Tuan-tuan dan puan-puan, hadirin yang saya hormati sekalian, semalam berlangsungnya satu majelis pelancaran Jentera Parti Warisan Plus di Keringau. Pada malam itu Ketua Menteri telah menyarankan agar sebaik saja Jentera pilihan raya dilancarkan,
Disitulah bermulanya kita mula berjuang. Jadi lebih kurang dalam pukul 6.40, 6.45 tadi, maka di titik itulah bermulanya kita menggerakkan jentera-jentera kita. Jadi saya harap malam ini PDM Kampung Pulutan sudah bersiap sedia untuk berjuang. Itu juga tadi saya ucap di Kampung Likas, masing-masing tidak sabar untuk mula berjuang menentang lawan kita. Lawan kita ini bukan sikit. Tidak pernah dalam sejarah negeri Sabah, mungkin dalam Malaysia, tidak pernah ada berapa pati yang berada di sini. Mau dekat 10 pati ya. Mau dekat 10 pati. Pati-pati yang bertanding ini, saya tidak nampak ada yang boleh menang. Saya belum nampak lagi. Saya gagal untuk melihat pati mana yang boleh menang selain daripada warisan. Mantap. Kalau kita lihat pati-pati yang baru muncul nih, PCS, LDP ini sudah lama, tapi dia timbul balik. Dia mau cari calon yang saya rasa asal atas ya, cukup makan. Ada calon yang saya nampak itu, diri dia sendiri pun dia tidak boleh atur. Bila dia tidak boleh atur diri dia sendiri, macam mana dia mau atur rakyat? Kan? Dan ada juga calon-calon ini yang berasal dari parti kita. Sadarakah atau tidak, orang-orang ini yang melompat ini, kebanyakannya yang kaki cari proyek. Bila dia gagal dapat proyek, dia lompat. Dia rasa bila dia jadi YB nanti, dia akan dapat proyek. Kalau dapat proyek, kaya sudah saya. 2 tahun 2 bulan itu boleh tahan gitu kalau kumpul proyek. Tapi mereka silap untuk menjadi pemimpin itu, niat itu kena betul. Ramai ini yang angan-angan mau jadi wakil rakyat ini. Saya kenal beberapa orang. Saya tahu niat mereka itu memang dari dulu sudah dipendam. Tapi mereka silap. Mereka ingat bila menjadi YB ini senang. Kamu lihat siapa yang kenal saya sebelum ini, kalau kamu tengok dulu rambut saya di sini kan. Sekarang di sini sudah. Bukan senang. Senang kalau kita tidak bertanggung jawab. Memang senang jadi wakil rakyat kalau kita tidak komited. Komitmen itu penting. Oke? Penting. Tipis sudah. Ya, satu saja hairstyle yang cukup sesuai dikasih pendek lah. Bila dipanjang dia akan rebah. Jadi bukan senang ya jadi pemimpin. Jadi walau bagaimanapun kepada rekan-rekan saya, kita tidak kedalusan pemimpin. Seperti yang saya kata sebelum ini, andai katalah ada perubahan dalam calon parti warisan, kita bagi sumbangan kepada mereka. Jangan lagi kamu pikir mau melompat lah apalah. Yang kita nampak sekarang yang kita perjuangkan ini kapal parti warisan ini. Jangan tengok Si Azhar, jangan tengok Datuk Aziz, tengok lambang ini. Kalau ianya Jumardi, undilah Jumardi. Tapi Jumardi dalam warisan, bukan Jumardi yang bebas nanti ataupun LDP. Kalau ianya Jais, kita undi Jais. Kalau ianya Azhar, alhamdulillah. Dan satu lagi, kita seperti yang saudara Julius katakan tadi bahwa kita ini sudah lama dijajah daripada British. Lepas British kita merdeka sekejap 31 Ogos tahun 1963. Ramai yang tidak tahu ini, kita sebenarnya merdeka 31 Ogos 1963. Daripada 31 Ogos 1963 sehingga 16 September kita merdeka sebenarnya. Tapi lepas itu kita membentuk bersama-sama Malaya, Singapura dan Sarawak membentuk Malaysia.
Bermula daripada saat itu sebenarnya kita sedikit membuat kesilapan apabila kita bersama-sama beliau. Kesilapan itu bukan di pihak kita, kesilapan itu di pihak federal. Jadi mula-mula kita join perikatan ya, perikatan. Selepas itu perikatan itu berubah menjadi Barisan Nasional. Pada peringkat mulanya oke. Tapi setelah beberapa ketika, bila pemimpin kita yang dahulu seperti Tun Mustafa, Tun Fuad Steven, mereka mempertahankan hak-hak kerajaan, hak-hak rakyat Sabah, terutamanya minyak. Terdapat diadakan satu sabotaj itu bukanlah Parti Berjaya. Parti Berjaya dituduhkan untuk menjatuhkan Tun Mustafa pada ketika itu. Antara sebabnya adalah karena Tun Mustafa enggan untuk menandatangani perjanjian minyak. Inilah yang kita pertahankan sampai sekarang ini. Zat daripada USNO, Berjaya, PBS, UMNO lahir saja, timbul saja Datuk Syafiee Apdal. Inilah satu-satunya makhluk manusia yang timbul mempertahankan hak-hak kita. Saya tidak nampak kenapa kita tidak menyokong pemimpin kita ini. Beliau telah mencurahkan seluruh tenaga, uang, masa, dan lebih-lebih lagi keselamatan beliau. Siapa lagi yang kita tunggu? Selepas Datuk Syafiee Apdal, siapa yang kita boleh harap lagi untuk memperjuangkan? Inilah masanya untuk kita terus memastikan bahwa hak-hak negeri Sabah itu dapat dikembalikan kepada kita. Kalau kamu harap saya mau jadi Datuk Seri Syafiee Apdal, jauh macam bumi sama langit ini. Macam bumi dengan langit. Saya akun. Memang saya tidak mampu. Saya tidak punya kemampuan seperti Datuk Seri Syafiee Apdal. Dan saya tidak nampak dalam parti warisan yang ada sekarang ini. Mudah-mudahan lah sampai beberapa ketika nanti muncul lagi pemimpin-pemimpin baru yang mungkin boleh menggantikan Syafiee Apdal. Tapi buat masa ini jangan kita take chance. Apa di take chance yang Melayu ya? Jangan kita coba-coba. Jangan kita coba-coba, bukan mengambil kesempatan. Jangan kita coba-coba ambil risiko. Risikonya ialah membenarkan pihak-pihak lain mengalahkan parti warisan ini. Parti warisan saja yang tinggal. Kamu kena ingat, saya bukan main-main cakap. Hidup warisan. Betul, saya serius. Saya tidak nampak parti mana. Coba kamu sebut, parti mana yang memperjuangkan? Ya, parti mana yang memperjuangkan hak-hak rakyat negeri Sabah ini? Kamu cakap, PBS pun lari sudah. Dia pun join BN. UMNO lagi lah, itu bukan parti kita, itu parti dari Semenanjung. PCS siapa? Saya tanya kamu, siapa PCS? Siapa presiden dia? Siapa? Anipa itu siapa? Adimu sama juga kan? Ini kita kena hati-hati nih. PCS ini kita kena hati-hati. PCS tidak akan menang. PCS, LDP, semua dia tidak akan menang. Bagi tahu kawan-kawan kita, saudara-saudara kita, PCS tidak akan menang. Cuma dia akan kacau. PCS akan kasih pecah undi, LDP akan pecah undi, yang lain-lain parti yang bos semua dia akan pecah undi. USNO begitu juga. Adalah satu calon daripada USNO itu. Dia kata kepada saya, mudah-mudahan saya pergi dalam Brunei. Senang berjalan. Kalau saya di dalam dia ada susah sih. Mereka ini sebenarnya bukan mau menang. Dia mau kasih pecah undi saja. Kamu ingat PCS kan? PCS ini dalam dia ada Ansari Abdullah.
Ansari Abdullah ini lawyer. Dia tahu undang-undang. Nah ini saya kena ingat, siapa Paca? Paca, ingat Paca? Kita kena pastikan paca-paca kita ini, Bang Saleh, timbalan. Kita kena pastikan paca-paca kita ini tidak dapat dijual beli. Ingat Piario 14, borang 14. Borang 14 itu mahal harganya itu. Kalaulah contoh dia Tuan Saleh ini paca di satu tempat itu. Kalau dia bagi saya 5.000, kos steady saya. Kalau 5.000, kalau dia bagi 10.000, saya tahu. Dulu pun ada sudah nih usaha-usaha ini. Dan orang itu masih bersama kita. Itu yang saya heran. Jadi ini kali kita kena pastikan paca-paca yang kita lantik ini mestilah kuat. Terus terang saya cakap, saya ada paca saya sendiri. Just in case kalau paca ini dibeli, saya ada PDM saya sendiri. Just in case PDM ini dibeli, bahaya ini. Dan antara PDM kita ini ada yang sudah jumpa nih Paman, ada yang sudah jumpa Ansari. Ini kita kena jaga. Kita akan kalah oleh orang kita juga nih, kalau kita biarkan. Oke? Ini adalah bagi saya pilihan raya kali ini adalah satu pilihan raya bapak atau ibu kepada segala pilihan raya di sana. Jangan main-main. Jangan main-main. Terus terang, secara ikhlas saya cakap, sekiranya saya tidak mampu menang sebagai wakil rakyat, saya tidak kisah. Carilah calon yang lain yang boleh menang. Kiranya dia lebih baik daripada saya. Saya mau warisan ini menang. Kalau saya menang pun, rakan-rakan lain saya tidak menang, tidak guna juga. Saya satu orang saya dalam dewan nanti, dalam dulu. Jadi bodohlah saya sana, duduk satu orang. Jadi saya minta pada yang hadir pada malam ini, bila sampai sudah masanya ini, bukan lagi belum sampai. Bila sudah selepas penamaan calon nanti, yang ketua PDM duduklah di PDM, jaga PDM itu. Maklumat itu kena jaga baik-baik. Mahal harganya itu. Saya tahu PDM mana yang ada masalah, saya tahu. Nampak saya diam-diam saya nih, tapi maklumat saya dapat. Saya diam, tapi saya bekerja. Oke, jadi saya mohon kepada tuan-tuan dan puan-puan, perjuangkanlah hak Sabah. Macam mana pun cara dia, perjuangkanlah hak Sabah. Cukup sudah ya, 24 tahun. Itu dalam UMNO. Sebelum itu lagi 24 tahun, apa yang kita dapat? Sekarang ini kita baru 2 tahun 2 bulan, baru kita memulai langkah, ada nampak sudah dia punya hasil itu. 2 tahun 2 bulan, tidak pernah kerajaan terdahulu yang mampu membuat pencapaian seperti Partai Barisan. GZ Tanah, Yayasan Sabah sudah kita perbaiki. Kayu balak sudah dibagi kepada Yayasan Sabah. Kalau dulu kayu balak dibagi kepada persoalan, yang senang 2-3 orang. Sekali ini Yayasan Sabah kita kayakan Yayasan Sabah supaya ianya mampu untuk untuk membiayai pelajaran anak-anak kita. Itu sebenarnya tujuan Yayasan Sabah itu, bukan itu Mustafa itu. Bukan mau kasih kaya orang. Jadi sekarang CM dia punya antara agenda utamanya adalah memperkayakan Yayasan Sabah supaya kita kembali kepada tahun-tahun sebelum era UMNO ini. Kamu ingatkan dulu, Tuan Saleh pun ingat barangkali. Dulu kita sekolah ada buku free, ada pensel free, macam-macam free, susu free. Tapi bila UMNO sudah masuk sini, perlahan-perlahan dia keluar. Tiada sudah kemudahan. Dulu kalau pelajar Yayasan Sabah di Semenanjung itu, dulu saya sendiri pernah ditawarkan untuk belajar di Semenanjung itu, tingkatan 1. Oke, tapi saya tidak pergi lah. Adik saya pergi.
mewah. Orang Sabah ini kaya baru. Jangan cakap orang Sabah kaya-kaya. Memang mewah. Duit ada apa semua. Tapi sekarang bila orang cakap orang Sabah kaya, kita pun masih di perasaan kaya. Tapi tahukah kita adalah yang termiskin? Yang termiskin di Indonesia. Bila orang cakap kita miskin, kita marah. Kan gemberang lah. Kan jadi itulah saya kata kita hendaklah mengembalikan kegemilangan negeri Sabah itu. Macam si Trump cakap, make America great again. Sekarang kita make Sabah great again. Boleh, kita boleh. Sekarang ini buat pertama kalinya kita dapat mengutip hasil minyak melalui cukai jualan minyak. Kita telah mula, kalau saya tidak silap, kita telah mula kutip bulan 2 kalau saya tidak tahun ini kita sudah mula. Petron, Shell, semua. Petronas belum bayar. Petronas tidak mau bayar. Tidak tahu lah apa masalahnya, mungkin masalah dia dikawal oleh federal kan. Tapi Shell, Petron dan lain-lain sudah bayar dan kita telah mula kutip. Cuma waktu PKP itu dia minta moratorium. Dia minta moratorium agar dapat ditangguhkan sementara. Tapi kita kolek juga. So alhamdulillah dapat juga kita hidup sendiri. Dapat juga kita bayar gaji kerja kita. Lama lagi naik pangkat. Kita angkat kerjaan. Dulu mana ada? Sampai tua itu SUT itu. Dia punya orang bawahan lagi pensiun awal daripada dia. Sekarang tidak, kita tengok kita punya SUT muda-muda sekarang. Muda-muda kita latih, kita hantar belajar teknologi dan sebagainya. Jadi saya punya conclusion lah, kesimpulan saya untuk malam ini adalah pastikan warisan ini memerintah semula. Itu saja permintaan saya. Boleh kan? Jangan kita biarkan kita dijajah semula. Jangan kita biarkan orang Sabah ini dianggap second class citizen. Saya rasa semua orang tahu nih. Semua orang tahu kan kita di second class citizen. Tahu nggak kamu ini kelas kedua? Dalam Malaysia orang Sabah dan orang Sarawak kelas kedua. Kamu tahu nggak? Kamu tidak tahu kan? Kalau kamu selalu berurusan, kamu tahu lah itu. Kamu dapat rasa itu. Kamu ini pilihan kedua. Tiada nilai. Hanya akhir-akhir ini bila kelas kambing. Kalau dulu saya kecil-kecil tengok wayang selalu kelas kambing di depan sekali itu, keras dengan kursi, melangui lagi. Nah, itulah orang Sabah. Tiada kelas. Kalau dalam UMNO dulu pemuda ini, dia orang anggap kalau orang Sabah ini orang Sabah, kalau pemuda Sabah beres kan? Beres, kasih duit ya undi. Beres. Orang Sabah boleh senangnya tuh. Tapi sekarang ada warisan. Kita dapati kita sendiri, kita first class sekarang nih. Kita tidak tunduk kepada dunia. Jangan kita tunduk. Kesian kita menteri kita. Dia berhabis berjuang sampai kena penjara. Kamu belum rasari masuk penjara. Kalau saya pun saya pikir juga itu. Bukan siap kau masuk penjara itu. Makan pun tidak sedap. Tidak tilam lagi itu. Kan? Jadi saya mohon. Saya tahu berapa kali saya mohon ini. Saya mohon pastikan parti warisan memerintah balik dan pastikan undi tetap kepada warisan. Jumpa kawan-kawan, jumpa keluarga kepada keluarga, jumpa kawan kepada kawan. Pastikan undi itu tidak lari kepada lain. Kalau ada orang undi PCS, LDP itu sayang di undi. Tidak menang ini parti ini. Tidak menang. Warisan juga lah number 1. Oke? Hidup warisan. Hidup warisan. Hidup warisan. Terima kasih. Terima kasih.
kasih. Pemerintahan juga kita PYB ini kan pemerintahan gitu. Terima kasih banyak-banyak ya. Dan seterusnya kita bagi peluang kepada Ketua Penerangan Sepanggar, Tuan Saleh. Terima kasih Tuan Pengurus Majelis karena memberi peluang kepada saya untuk memberi sedikit sepatah dua kata. Yang berhormat Tuan Haji Azhar Datuk Haji Mutusin, Saudara Ahmad Jais selaku Timbalan Ketua Bagian Pati Warisan Sabah Sepanggar, Ketua Wira, Saudara Jumadi, Ketua Wanita, Tuan Rumah, Tuan Julius, dan istri kesayangannya, ada yang di Kuasa Wanita, ada yang di Kuasa Wira, ada yang di Kuasa Biro Penerangan, bagian Ketua PDN, tuan-tuan dan perempuan yang dihormati sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan selamat malam. Tuan-tuan dan perempuan, kemarin petang saya telah menghadiri satu majelis pelancaran Jenderal Pilihan Raya Pati Warisan Sabah di Kelingau. Dalam pelancaran itu, semasa pelancaran itu, pada masa itu YB Azhar pun ada, dan mungkin ada beberapa orang lagi rekan-rekan kita yang menghadiri majelis yang penting itu. Jadi apa yang penting yang telah disampaikan oleh Datuk Sri Safi Abdal ialah kekuatan kita rakyat Sabah ini perlu kita gemblingkan bersama pada kali ini. Tidak kira kaum, tidak kira bangsa, tidak kira agama, kita mesti bersatu mempertahankan hak negeri Sabah. Karena selama ini baru-baru ini Perdana Menteri datang dan Yasin. Dia kata dia sungguh sedih lah karena Sabah ini tidak sealiran dengan kerajaan pusat. Karena kalau Sabah ini sealiran dengan kerajaan pusat, maka ada kemungkinan Sabah ini maju. Itu pembohong sebenarnya, pembohong nomor satu. Kita selama ini kita berada dalam BN sudah berapa puluh tahun, 26 tahun ini UMNO BN memerintah Sabah. Adakah Sabah ini jadi maju? Sabah jadi, rakyat Sabah yang paling miskin di Indonesia di bawah kerajaan Barisan Nasional. Itu yang nyata, itu yang pasti, itu yang berlaku. Maka kenapa pula sekarang ini kita berada di luar, tidak sealiran dengan kerajaan pusat, maka kita jadi maju? Tidak betul. Jadi sebab itulah kita ini hanya dipermainkan oleh pemimpin-pemimpin Melayu, termasuk Tan Sri Yasin, yang membohongi kita, meracuni pikiran rakyat Sabah supaya rakyat ini sentiasa percaya kepada apa yang dicakapkan oleh mereka. Dan kita mau, diorang ini mau supaya kita rakyat Sabah ini dijadikan sebagai apa ini orang bilang, seperti mana YB Azhar kata tadi, yang dicucuk hidung itu, kelas second class, rakyat second class. Itulah yang dia mau. Jadi kita tidak mau begitu. Kita sudah ada pemimpin yang betul-betul memperjuangkan rakyat Sabah, yaitu yang amat hormat Datuk Sri Safi Abdal. Kalau kita tengok dalam Pati Warisan itu sendiri, tidak ada tidak didominasikan oleh satu kaum. Semua kaum ada dalam itu Pati Warisan. Seperti mana kata YB Azhar tadi, ada kaum Bajaunya, kaum dusunnya, kaum murutnya, dan bermacam-macam kaum dalam Pati Warisan Sabah. Timbalan presiden itu kata Zanda itu, nem presiden ada juga Datuk kita Anthony, ada tuh YB Jun. Itu semua tuh, itulah yang dikatakan Pati yang bertulang bangsa dan tidak menekan mana-mana bangsa. Ada yang bilang Pati Warisan ini
mesra PTI. Ini lagi satu pembohongan, satu fitnah yang dibuat oleh BN, pemimpin-pemimpin BN. Warisan ini baru 2 tahun lebih memerintah. Ada kadang boleh kadang tunjukkan macam mana nih parti warisan ini mesra kepada PTI. Adakah parti warisan ini selama 2 tahun lebih memerintah ada keluarkan IC kepada pelarian-pelarian ini? PTI tiada kan? Si Jeffrey Kitingan sendiri pun mengakui tidak ada. Kenapa dia tuduh kita sebagai warisan ini sebagai mesra PTI? Itu tidak betul. Itulah dia coba menakut-nakutkan rakyat Sabah agar rakyat Sabah ini takut kepada parti warisan. Dia bilang ini Datuk Sri Pilak dari Tawi-Tawi. Sedangkan nenek moyang Datuk Sri Sabiandar itu punya kuburan itu pusara di Sempona sampai sekarang masih ada. Macam mana dia dikatakan dari mana Tawi-Tawi? Sedangkan dia punya ibu bapa, dia punya keturunan semua ada di Sempona. Ini semua adalah satu pembohongan, satu fitnah yang dibuat oleh parti BN ini, pemimpin BN. Kita tanya, kalau kita tanya pemimpin kita di Datuk Sri Abdal nih, yang Datuk Sri Muhammad Safi bin Abdal, yang bapaknya itu bin apa lagi, bin apa, semua pun ada di Sempurna. Kalau kita tanya salah satu lah pemimpin kita, pemimpin BN yang dulu lah, Datuk Musa Aman bin apa di mana kuburannya? Di Pakistan. Jadi siapa sebenarnya PTI ini? Jadi itu yang kita akan pikirkan. Dia orang coba sedaya upaya meracuni pikiran kita agar kita seolah-olah percaya kepada pemimpin warisan ini PTI. Sedangkan sebenarnya tidak betul. Semasa dia difitnah seperti itu, Datuk Sri menjelajah di seluruh Sabah, ke Keningau bagi gelang tanah, ke Sok, ke Tenom, ke Tamuruduk bagi gelang tanah kepada orang-orang dusun, orang-orang pedasan. Kalau dia betul-betul mesra PTI, kenapa tidak bagi semua orang politik untuk gelang tanah? Yang dikasih sama orang Keningau, orang dusun, yang dikasih sama orang Buruk, yang dikasih sama orang sungai, itu gelang-gelang tanah yang dikontrol oleh si Musa Aman dulu. Nah itu bukti bahwa pemimpin kita sebenarnya adalah pemimpin yang betul-betul berjiwa rakyat, betul-betul bangsawan. Yang kita menyedihkan kepada kita pula, ini kaum, terutama sekali kepada kaum KDM. Ada pemimpin-pemimpin KDM kita, contohnya macam Dr. Jeffrey Kitingan. Dulu dia berhabis cakap UMNO ini parti Melayu, mesti ditolak, mesti kita lawan sampai orang lari pergi Semenanjung, pergi Melayu balik. Macam seolah-olah macam kita lihat perjuangan juga sama macam warisan pun begitu juga. Tetapi kenapa sekarang menyembah Melayu, bersekongkol sama parti-parti Melayu, menyokong sama parti Melayu? Inilah pemimpin KDM yang pendusta punya orang, banyak besar ini. Jadi kita punya ketua KDM Tuan Julius ini pada nih, dia tahu itu dosa-dosa itu orang-orang yang berdusta. Jadi ini kita punya pemimpin KDM, janganlah kita percaya sama dia punya daya pembohongan dia orang. Yang ada pada lebih punya apa KDM yang di sini. Saya mau berpesan sedikit lah. Pasal di kemarin ke Yunani. Karena kau ketumbayai boros di dia pemimpin di KDM ini kali Jeffrey Kitingan lagi. Pasal mengaudut tempat biaya gede. Mengaudut tempat. Jadi bisa tidak tak kau setelah parti warisan supaya populatan untuk undian tak kalau kita warisan. Itu dan ralan tak kalau cuma rakyat kuat, yang kuat. Kalau kita bersatu
KDM bersatu di seluruh Sabah, bersama-sama dengan Bajau, bersama-sama dengan Brunei, bersama-sama dengan bangsa-bangsa yang ada di Sabah, maka tiada siapapun pemimpin dari luar yang boleh mengancam kita, yang boleh menjatuhkan kita. Kita adalah raja di negeri kita. Kita adalah pemerintah di negeri kita. Dengan cara itu saja, jangan cara bersatu dalam satu parti warisan, maka kita jadi kuat. Orang tidak akan berani melawan mereka. Jadi itu kita merayu kepada rakyat seluruh Sabah agar bersatu kita dalam hati warisan. Semalam apabila Datuk Seri Safi Abdal melancarkan itu gerakan pilihan raya, kita ada 5 komponen dalam parti ini, dalam parti gabungan ini, yaitu warisan, DAP, Amanah, APKO, dan juga PCR. Semua parti ini apabila bertanding di Sabah nanti, kita akan undi. Kalau kita undi DAP, berarti kita undi warisan. Kita undi APKO, berarti kita undi warisan. Kita undi Amanah, kita juga undi warisan. Berarti kita undi parti-parti yang ada ini, komponen yang ada di dalam warisan ini, semuanya mengarah kepada satu, yaitu warisan plus. Jadi kita punya pemimpin hanya satu, Datuk Seri Safi Abdal. Sementara parti-parti lain, parti PCS, pemimpinnya Anifah Aman. Di UMNO, pemimpinnya Bung Mukhtar. Kalau di PCS menang, ketua menteri Anifah Aman. Kalau di UMNO menang, Bung Mukhtar jadi pemimpin, jadi ketua menteri. Kita mau apa tidak? Nah, jadi bayangkanlah kalau pemimpin-pemimpin yang kita tahu perangai di orang ini jadi ketua menteri Sabah. Contoh kalau katakanlah si Bung Mukhtar jadi ketua menteri Sabah, macam mana? Bayangkan apa akan jadi kepada Sabah. Nah, begitu juga dengan Musa Aman ataupun Anifah Aman. Kalau jadi ketua menteri Sabah, apa akan jadi kepada Sabah ini? Apa yang akan tinggal kepada kita di Sabah ini? Jangankan kayu balak minyak di lantar di Malaya, manusia kita di Sabah, di orang Sabah pun dijual. Anda percaya pergi Johor, ramai orang Sabah sana akan dijual. Dari Sabah pergi sana, terpaksa cari kerja di sana. Sebab tidak ada kerja di Sabah. Dia buat kilang di Malaya sana. Kita pengeluaran terbesar minyak kelapa sawit, tapi diproses di sana di Malaya. Kita pengeluaran gas terbesar di Malaysia, tapi diproses di Johor sana. Segala-galanya diproses di sana. Jadi apa yang ada di sini, termasuk rakyat Sabah juga dihantar ke sana untuk jadi pekerja, jadi kuli. Jadi pada masa 2 tahun ini warisan pemerintah, Datuk Seri Safi Abdal tukar itu semua. Datuk Seri Safi Abdal tubuhkan kilang-kilang di Sabah supaya rakyat Sabah boleh kerja di sini, di negeri sendiri. Itu yang kita mau, itu yang kita pertahankan, itu kita perjuangkan. Jadi kita nampak sebenarnya, kita nampak apa yang dilakukan dalam masa 2 tahun lebih. Kita tidak perlu tengok yang jauh, di kawasan kita di Dun Inanam, Dun Karamunai dalam masa 2 tahun lebih. Kita punya wakil rakyat di Wadi Azhar sentiasa turun padang bagi peruntukan mana-mana kampung, tidak ada yang boleh tipu yang tiada dapat. Rumah, perbaikan rumah, jalan raya diturap, ada pas itu jembatan dikelancarkan di mana-mana kampung, di rumah, di banyak tempat diperbaiki, dibaik pulih. Yang papan jadi konkret. Di dalam masa 2 tahun lebih kita nampak. Bukan tidak ada kita buat, bukan tidak ada yang kerajaan buat, banyak yang kerajaan warisan buat. Tapi apa boleh buat peneliti penyangat punya pembangkang itu, beli wakil rakyat jadi katak. Nah itu jadi yang kita tinggal 2 tahun lebih bubar. Yang satu yang menyedihkan kita berhabis kasih menang, kita punya wakil rakyat di dalam, ujung-ujung lompat jadi katak. Jadi bongkok Taiwan. Wasit negeri Bubon. Sepatutnya itu bukan perjuangan yang betul-betul kita mau. Kita mau wakil kita bukan begitu. Tapi kepunangan dia jadi wakil sekarang.
kita pastikan, kita haramkan tangan kita kalau dia mau bertanding di dunia ini, kita haramkan tangan kita mengundi dia, dia katak. Dia tidak ingat kita punya masa depan rakyat di kawasan kita, dia lebih pentingkan diri dia sendiri. Dapat duit itu juta-juta itu. Jadi tapi itulah dia pikir pribadi, bukan pikir perjuangan parti. Jadi tuan-tuan dan perempuan, dependen mengambil. Ini lepasan kemarin yang ngambil. Misal teman bina untuk ada keliwai 26 hari bulan 9 ini, kita pastikan kita turun awal undi Pati Warisan Sabah. Ini kita undi karena kita ingat kita punya marwah. Kalau Pati Warisan Sabah kalah, palis. Kalau kalah palis, bukan kita bayangkan kalau palis. Yang si Bung Mokhtar jadi ketua menteri, ataupun si Andi Pak Aman jadi ketua menteri, ataupun Musa Aman jadi ketua menteri, apa akan jadi kepada rakyat kita? Apa akan jadi kepada negeri kita? Saya bayangkan dari pulutan mandala dagang, palis. Jadi kita tidak mau jadi begitu. Kita mau pastikan dalam ingatan kita awal-awal kita turun pergi mengundi, kita undi itu Pati Warisan demi masa depan anak cucu cicit kita. Jangan kita ini kita undi Pati Warisan berarti kita bermaruah, rakyat kita akan jadi first class di Sabah ini, insya Allah. Jadi teman-teman saya harap kita sampaikanlah pesanan ini kepada saudara-saudara kita yang ada di Pulutan ini. Rumah di tempat kalau lagi di titik, jangan lupa undi Pati Warisan Sabah. Terima kasih. Hidup warisan. Hidup warisan. Hidup warisan. Terima kasih. Wah, boleh tahan juga dia ini, kan? Jadi terima kasih banyak-banyak. Dan sekarang saya difahamkan bahwa YB kita, YB Azhar Muslim juga meminta diri sebab ada lagi program